Good morning everyone, welcome back to my channel. Norok bahai tongbai kha khai joto kaham tongbai na. Chini nogo tabuk jotono bwsa bai khe se mano tabuk tamwi tongo 9:46. Phungani mai twi songwi pailaikha. Oh! Sakla bwsa bini nana hai khe chini kisa swngsi bwsa 8:45 o. Hwnkhe ama bai khe swkangno bwsalai mui rok songwi pailaikha, mai simi songwi ko dego songna nangnai, dego ang aswk mai bailkhe songna rwngya, hinkhe abono oro nama khe thaichuk kisa swkang bwswk bai bwsalaiwi ang thapa o mai songkha, chwng khe ang gas o mui rok songwi pailaikha ama bai. Tabuk khe ama oro ri sunani bagwi nighty rok swi kalangnai hinwi, hinkhe ama khe tini nogo thangsinai, ungko dibor rogo thangwi gari box hai rwnai ta, chini thanani to tak chini para gari hai ba. Haini bagwi direct bus box khe honai. No tei khoroksa tamo wngwi tongkha mwkhang ri khoplwi. Tamo wngkha? Ha? Tamo wngkha saka de? Ili. Chang jajung mwkhang khoplwi yak bai. Mama? Duna. Oyo duto bula. Tabuk khe thutai rok tisa gara no. Thutai tisa jak ya kho. Yang laptop o sakla bwsano cartoon thepai rwkha naidi hini abo si. Karon thang pai khe laptop je line abo khe direct cartoon bai thepajak ta. Tabuk tei phira sa yang bodo thepra hinkhe tongthok hinwi thepaliya. Susai rwkha. Susai ako. Bini nana phati sana nai tong, abo nahanai tong. Ringwi tong. Bode abo ahinliya. Twi thanda phwnang hino awa. Ah, hindi baba. Phungni mai twi chai pailaikha, jotono ama khe tabuk sakla bwsano ayang bumo twi rogwi tong. Ani ama ta khe oro nama khe yang bol rok philwi tongo, je chini ganti nok swbaimani. Aroni uko wa rok, o pala rok no jotono philwi tongo. Roa bai tabuk tamwi tongo, 3 minute baki 12ta, ang khe tak sakla bwsani bagwi twi kutung khai gana, twi tukunani bagwi. Bono twi ma tukurunai, miya twi tukurujaya, o sakang dino je twi tukurumani. O, a wa rok no oro philka, hwnkhe sabra no hwnkhe khulugwi rwkha. Phungani hoite satung kai tongo hwnkhe ba. Oro sibi tongkha abono. Khulugwi ri rwkha, khulugwi ayang haikhe tonwi ri rwkha. Mo khe khulukliya, tei pherasa it tokhe it tokhro rwnai bwla chips salamnai hwnkhe aboni bagwi haikhe tonwi ri rwkha. Sakla bwsani rok tini khe kom si. U khenta o haikhe sakla bwsa suti rwkha abono. Imni si da. Imo nosto wngwi thangkha na. Chai nai phidi hike. Abo hwno chai paidi sunani. Yang rokojak ani sakla khe. Baba. Todo. Dono je. Oi. Tangni rokoi tong nang bai twi kutung khai. Duto mita ka de. Angko sakla bwsano tabuk ama ada sarina nai tong. Twi tokori tokha, muthuri risinai ta tabuk ada sari. 12:30 tamwi tong. Tak borok iro buchuk bai busuk walalai salai tonglai gora tho. Ang khe kon hani sini je, ei je sakla bwsani hanger kwnwi, gol hanger kwnwi tongo. Aro to joto sakla bwsani ri ma. Khe abono sap khai. Chikon chikon wngwi thaka sakla bwsani ri. Chwrai phamjani ri rok bo aro mango, hwnkhe abono joto thebwi tisa bai. Bawo phone pongwi kwlangwi thangkha nogo bazaro thang. Bai songno khaikha ta. Ani number o call khai nomya wngwi. Babu ni number call khaikha. Babu ni aro to chwng sabuya sa phone khai antaji phone naima. Ani aro to phone khaikha khe nomkha o sakla bwsani twi dogri video shoot khai tongmani bwla khe video shoot khai phuru khe ani call phaikhe. Ko tamni sachini pungya. Ni hai ta. Joto ta sakla bwsani je hanger o ri tongmani chikon chikon. O ri rokno joto thepwi tisai paisino. Tei hinkhe senior rokno thani sakla bwsai ama nano, ama sakla bwsai ri rwpaidi hinkhe ama agini chwrai ni ri rok ton tonwi rw. Bini chikon chikon ri rokno joto saiwi tisai pai bai se. Hwnkhe o ama tini nogo thani hinmano ang no mana khaikha, tini ta thangsi hinwi tak sarik phaising gari mano maya kunu sure kwrwi bazaro thangwi bwsai ma tongan. Hwnkhe Bisramganj bazaro ta. Hwnkhe oro hoite direct ayang Belonia side ni gari tongo, bus gari line. Mai phaising hiya gari 10 ta bisingo 5ta ta 6ta thango yang Agartala ni simi. Ayang Gouranga Bazar, Bhowanipur, Belonia thang. Thoka. Ani sakla bwsa. Akhogwi thunani khe loi sitra ha se wngwi tongkha bini. Bukhuno thepai rwo, haiphano akhogwi rwo. Khe bini yakung naiton kosom. Biyang kwlai thangkha wngwi tabuk tei kisa kwtal khai rwkha, haiphano se loose wngwi rwkha. Tamo wngkha? Abo Vim saban bai aro Surf talangwi sukan kakha tabuk khe. Chini i harkel. Ani mo kaya. Agini dosi kwcham tongmani. Hwnkhe chwng khe iro si nosto no hinwi tongo. Mo kaya wngwi thang. Ta kama dosi kwtal damanle. Wngkha thaske kai thade tong. Twi tukwi phaikha. Wngkha amai sakla bwswk oro thwi tongkha. Babu khe twi hang. Bwsa baikha jotono chini nokni borok rok. Sakla bwsa bwsa kaikhe. Amano sojka mai khudi mai chanani hinwi. Tini chini nogo tam tam sogo nono pusi phunukjaya ko. Pore mai khurbai khe mai chana phuru phunuk siwan. Ang khe tokon video edit kisa khaijaknai tongmani. Last edit khaijaknai. Abo khai tabuk video upload o bo hai rwkha. Tei tamo tho mai chai nagana 4ta 7ta mi tong. Sakla bwsa na nang tamo kanwi rwkha. Baba, hingke mono tamo dress hingka mo, ang sai si maya. O se pant bai yang sakani, bini babu sakla bwsani ba 1 year ni swkang, je somoyo Chennai o thang aphuru twi rwphaimani. Aphuru saklani 1 year phano kaya kho. Wngkho bo sok paikha, bo tabuk yang yasko rai tongo. Ama khe mai chai tongo. Ang khe chaya kho, bo bai chanai hinwi tongo, bo tak twi rok tukui chalai sinai ta. Ne baba? O baba. Babu, Elsia twi phai. Tak abono baja khainani. Ang karai kutungwi, karai thok ri rwkha. Mai si sai maliya, phungayo bo. Ko muya gutok songkha, abo bwtwi rani thangkha. Hwnkhe chakumra bosok songmani abo bwtwi rani thangkha. Hwnkhe ba sai maliya, olo khe dail songkha. Tabuk abono Elsia khonsa ang khonsa baja khai nagana mai chanani. Yang 4:31 tamwi tong, bo khe twi tubuno thangkha, phas phaikana. Mai khuri twi haikha tabuk. Wngkho bo biyang asukha laptop bwskango. Hwnkhe chini tin tam tam songkha nokno bukhuk bai to waisa saka, haiphano to waisa phunugwi rwano. Phunukjakya phungayo mai cha phuru phunukjakya. Tak to diboni mai sanai. Ayang naidi koita tamwi tong. Koita tamwi tong baba? 5ta, 4:45ta. 4:45ta tang. 4:45ta. Thok, tak mai chai nagana, aro tam tam songkha phunugwi tong. Oko one time maningo khurui nalaikha. A baja abo to nokno tabuk saka, a baja khaina nai hinwi. Hwnkhe mo khe gudok, aluri, wathwi muya gudok mo. Chakumra bosok. Hwnkhe bini bo same no, sudu oro khe dail. Morok khe yang asuk laijak. Ama sakla bwsa khe bini nanani khuri. Ama bo oro asuk lai. Tabuk sanja jora nahani ang bokhorok sui phaikha. Emno twi to tugujak. Ani bokhorok sujakya, bokhorok laithai pata wngwi tongkha, hai wngwi bokhorok sui phaikha. Kaisa jaga thanglainai hinwi tabuk hotat sa plan wnglaikha. Ani bokhorok sujakya, thok phuljak pethe tek wngwi tongkha. Hwnkhe ba haikhe to thangwi maya ble, haini bagwi thampui masa gurjai tongkha. Bokhorok sui nakha, tabuk hair dryer bai phwrandi nasinai, tabuk tamwi tongo 6:19. 7ta rogo thanglainai. Ko ama khe ayang tabuk mai mui songwi tongo. Mui songwi paikha, mai pressure cooker o boksai songwi tiklai sinai. Bo ama khe to saklano twi tongmani, tabuk nok pharnai satrai songnani bo wngwi tongkha. Ya. Uko nahani tabuk khe ready wngwi nakha, nongno jang samani kaisa jaga thana naio. Hani bai bokhorok si twi to kahinwi mela thalaina nai chwng. Tabuk khe jotono ready wngwi paikha, nokbo uko tala ri pailaikha. Chwng jotono thangnai, sakla thangnai, khoroknwi ama thangnai, ang thangnai khe Pinky, Pinky ni bwsala thangnai. Khe jotono jukti khailaikha, hothat sa mela thanglainai thoi hinwi. Khe tabuk tamwi tongo 7:30. 7:37 tamwi tongo. Khe gari o phaikha, hwnkhe tho tabuk thanglaigana. Ang jotono naisingwi tongano. Himde, himde. Jotono naisinglai tongkha thangnani bagwi. Kono de. Ama kon khai saka kai thanglaikha. Ang sakla bwsa khe oro. Tabuk khe train choli tongkha na hadi. Chwng oro kanai hinna phailaikha, aboni sabo sabo kalainai sai malaiyawi tong. Sakla bwsano tisanan. Babana boksanani oro. Duijon ama tei bisa khe borok aro kalaikha. Aro. Oh, moron bua o. Swkang waisa phaikha bo bai ang. Ang je somoi sori hai ma tongo. Aboni bagwi tini khe thanglaiya, borokno simi bokse rwkha. Ang Pinky bai ang khe sakla bwsano twi tonglaikha. Sokma loge loge tei vlog khai maliya, ar ang auto o bwskango achugwi ma phaikha, haini bagwi tei vlog khai maliya, auto kawi ta. Tabuk oro train choli tongo, train o kalainai hinwi tongkha. Phailaikha train aswk phai o ko. Ang sakla bwsa olo. Bono boksani bagwi si ma kao. Tisai nai ta. Tai ama khai bathok baijak. Khoroksa 50 taka. Duijon kana je 100 taka ma pai. Baba? Nwng bo kaka? Bo kaka baba? Yang bwskango tinta khibi chwng oro aswk. Tinbar guri. Abo khe guri si paikha. Aro le ang kaimiya. Mar kheno kirio. Jebhabe guri jago. Train o khe kawi matro chwngno pas guronti siro. Sakla bwsa bwsa tongthok jaga saiman. Ei Pinky. Uita sera hase. Hase, hase. Kisa kiri jakya muni si tongo. Teno kakha, baba, nwng teno kakha. Baba, nwng teno kakha. Nagatola choli tongkha tabuk. Borok kwrwi tini aswk. Bui ba abo nainani bisi phaio. Emo rok bo emni nuk bwle, abo to bisingo habwi ma nai bwle. Chwrai rok nara tini thumjaknai o borok kwrwi. Mo kisa nai thangana tei se hinwi tong. Aswk khe mar khe guru mo. Choli khe naidi mo tak bahai ongno. Kirijak bai, tamo oi tongna khra kirijak oi. Ama mora jagwi tongo. Chwrairokni gari. Taphan thaiga komo nahadi. Tokhone tabuk sina hani oste oste bodo khaino. Ang Nakadola le kai maglak, age waisa kai kobor wngjak se ang. Oro simi kanai ang. Oro kagana tabuk. Ano wait khai tongkha phaidi hinwi. Rairokni helicopter nahani oro tei kaisa, abo khe saka uri. এবং এখনো টাইম সুযোগ আছে, যারা দেখেননি দেখবেন বলে আশা করছেন। এগিয়ে আসুন, বুকিং কাউন্টার খোলা আছে। Yango hwnkhe lottery, omo khe cosmetic. Abo rok khe ayang lottery mang. Oro hwnkhe o sibungni ba swkang phuru ang waisa phai phuru nukha ang mo naikha. Aboni bagwi tini tei naiya. Ang aro kakha, aro gari khitar jakmani o. Thaising se ma kao, masa phano loge kaya. Eba kiri suka, mokol mokol chagwi thaka. Bwkha luk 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 luk. Mwtai no siri ma tong su, ano tikhlai risi, tikhlai risi. Tamo thaisung kamani. Agi je ang sikla phuru kamani, aphuru khe tongthoka. Tini kamani tamjani bokhorok him thaka, ang uansuk ang aro lei thanga. অনেকক্ষণ দেখছিলেন দাদা ভাই, আস্তে আস্তে বাইরের দিকে চলে আসবেন, আরো মানুষজন দেখা গেল তো। Luk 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 wng thaka, hani mokolok chagwi tamo wng thaka. Yak kotok kuli tongkha mobile nangmani. Kiri suko, kiri suko ang abo kamani ma. Khunju nang khang aro tei kaya. Tabuk nagin phunuk gana amano, ama nagin nai. Nung nainai da? Nung nainai? Eka amano simi di roho anta. Bini simi kaisa ticket nawan. He, diba? হ্যাঁ, নাগিন কন্যা। Ligai sudu mare dia di. Amano ticket tani, dai roho kaya, bisingo nagin konna nanya. Ani kata phano bwkha lup lup kului tongkha. O baba. নমস্কার। O baba. মেয়েটি করবে খাওয়া দাওয়া, এই মেয়েটি করবে খাওয়া দাওয়া। Birat agol kakha. Jao jala gya kuno biya. না বেচারি, খাই কিভাবে জানেন? খাইয়ে দিচ্ছে ওই দেখুন ভিতরে, যারা দেখেননি দেখবেন বলে আশা করছেন, তো তাড়াতাড়ি করুন। ওরে বা, ওই দেখুন বাইরে 1 minute doll dance দেখানো হবে, আবার আবারও সাপের মেয়েটি কথাও বলবে। Ama bo nai okhor ka. Nahani. चढ़ती जवानी है, तू तो परियों की रानी है। हे, आंखों में चमक है, लड़की तू कड़क है। O, abo nahala ama. ये बताओ, चंपा तुम रूठी हो, लगता है भूखी हो, चंपा को भूख लगा, चिकन चाप खाओ। तेरे ही प्यार में पागल हुआ मैं, तेरे दे दूंगा हक में, अरे बात में है दम, तेरा फिगर है कमर डोल डोल के, बाल खोल खोल के, मैं तो पागल तुम बना के, लव you बोल बोल के। Cosmetic. Tabuk khe oro ice gola chalai gana. Bui tam hin sai maya mono khe ang ice gola hin. Ha? Ice gola chai pailaikha. Bisa bai ang simi chakha, bisa no charikha, ang sajwk bai khe chanai ba. Ama kon to chaya no. Tabuk khe oro chwng chalaina phaikha. Mela phaima bai khe chaya thana. Jotono chalaiya nini khe order rwkha. Phaigra tu phunukgani sabo tamo cha. Thok paikha, saklai si tongkha obo. Egg roll, ang bo egg roll nakha. Amai khe to egg roll chaya, haini bagwi chowmein ni rwkha, plate kaisa. Yang Pinku bo egg roll. Ama bo egg roll. Abo bwsla. Bisa khe puila egg roll chanai ni sao khe egg roll chaikha, chowmein kaisa rwmani. Ang egg roll chaya, chowmein chanai ni sao khe ba. Chowmein chai tongkha, hwnkhe kaisa egg roll bisi abono packing khai nakha, Pinki nogo talang sinai. Hai ta, hwnkhe tho tabuk chai nagana. Ani sakla bwsa tongkha, o kaibi pura akol kaham. Bini nana saban nahnai tong. Bini nana no mang nai tong jera phano thangya. Tho tabuk chai nagana. Chai akoni lamri sinai ta. O babu. Dud no man joto tilik tilik khe khibi tongkha. Nogo sopai sakla bwsano. Sari si paikha, ri rok khugwi huggies bo change khai rwkha. Bo bai phai chwng mai khurui rwkha. Bo khe tabuk mai chana. Oh, jotono ri change khai pai baikha. Ang simi ri change khai oko, tabuk ri change khai. Twi thanda da bo? Twi da kisa nunggan. Aro egg roll chawi twi phan nungbo lailiya, twi kutung mang. Nogo phai nung phai ano na. Tabuk khe ang ri change khai gana, ri change khai thutai khai painai. Ayang ama bo sakla no mothona nai, ani bobo dotin thonai khana phungayo simna thana nang bo satta on. Oko nahan de mai odek modek chawi se haike ma toni risiwo. Yang ama tabun mai se bwsakha. Tini chini nogo elsi mui songo. Do dibonni elsi a babu to mane sosa ri songo. Sosa ilisi ma kwlai kha ta. Ama bo chabaina naikha. Ang simi tabuk tongkho. Tamanglai talai. Sakla bwsa ta phone thuya. Chwng tinjon no mai chana aswkmani sakla bwsano mobile o cartoon thepai rwi. Abo se bo kabui ang mai ma chaliya bono twi ma tongkha. Khe ama doti doti mai chawi tabuk yaksi phai bono nakha. Tabuk tei phano ang mai chagana. Ayang tamwi tongo nahadi. Koi minute baki? 20 minute baki, 12ta tamna nai tongo. Tho, tabuk mai chagana ar bini babu khe mai chaisi thukha. Tabuk aw aw bo, buphuru thunani saisi male, thus thuliyo. Tamjani sudu thungnani mangsi. Hwnkhe tho, tini i video aswk jora no, bahai nangkha jotono comment khai sadi. Khana tei kisa kwtal video twi norok bai dotini malai phinai, jotono hor kaham, imang kaham nukdi.